السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tatap pakaisa gabi u manga babay sia pedsambayang sa walay. Tig nin a babay na apia man masiken bu sa masgit na dikena mana mama. Su mama na sia edsambayang sa masgit upama, amaingka nakaubay sa masgit upama. Su manga babay na apia nakaubay pan sa masgit na ya bun mapia na lu sa walay. Ugaid na da bun problema upama ka musin sa masgit. Da kasu, asal ka إذا أمن الفتنة, ya nin mana na da fitna a manggula, na upama kauman, na okay sa kanu kauman nin upama i umangi sa kanu masgit upama. Upama ka ya tig kauman nin sia ka sa walay ka aden dikena manggula, na lu ka sa walay upama. Ya tatap a pakaisa a babay na upama ka makineg nin su bang, na ngintu edsambayang den sa gagaw a di pan pakakamat su lu sa masgit, atawa ka anggapan nin pan di kakamat, anggapan nin pan di kaliu u manga taw, atawa ka kapasad u pedsambayang sa masgit u pan edsambayang? Namba i tatap anan a pakaisa gabi den sia sa kanu manga babay. Kadakelan sa kanu manga babay na mana i pakaisa nian. Sia sa laki mismo na madakel na bun i mamba i isa nin. Ngintu, anggapan nin pan i kakamat atawa ka di? Ya pembitialan na lu sa walay. Amaingka bu sa masgit na anggapan nin i kakamat upama. Lu sa masgit upama na edsambayang amaingka penjamaah. Anggapan nin pan i kakamat upama. Ya pembitialan sa lu sa walay su babay antu. Sia sa kinailay ni Sheikh Muhammad Salih atawa ka Salih Al-Fauzan. Salih Al-Fauzan. Sampay saguna bibiag pan a Sheikh na sa Saudi. Na tig nin amaingka ya kapagebang. Amaingka ya kapagebang, إذا أذن المؤذن بدخول الوقت. Ya nin mana amaingka pagebang su pagebang بدخول الوقت, sa nakaludep su waktu upama. Tig nin na aden kapagebang a da makaludep su waktu upama na jamaat. Aden antu na ped a dalpa na pagebang apia da pan waktu, bilang ipa-warning, atawa ka fajr, na aden antu na pagebang before fajr, apia sa kanu timpu Rasul na enggu bun intu ba. Na ya mana entu ba kapagebang, da pan makaludep i waktu, entu di edsambayang. Mangidsan i babay enggu mama, di kapakay pedsambayang ka da makaludep i waktu. Ya pidtalu ni Sheikh Salih Al-Fauzan a nia, na amaingka ya kinagebang بدخول الوقت. Ya mana إعلان بدخول الوقت, ya mana pasabut sa nakaludep su waktu. Na tig nin da tig nin problema sa kanu manga babay antu, sa di den mangapa sa kakamat lu sa masgit antu ka edsambayang den sian. Amaingka nakaludep su waktu, namba i sarat. Amaingka ya kinagebang u pagebang i nakaludep su waktu, na kapakay den tig nin sa kanu manga babay antu, lu sa manga walay, edsambayang den sian sa apia da pan makakamat lu sa masgit upama. Kapakay tig nin kanian. Basta ka ya kondisyon na nakaludep su waktu. Di mana kapakay pedsambayang. Babay mama di kapakay pedsambayang sa da makaludep i waktu. Ped a dalpa na jamaat na pagebang sa before waktu. Sa Kuwait na ped a dalpa na aden antu na 30 minutes bagu kauma su waktu na pagebang upama. Tu kapagebang na kena pan kaludep u waktu. Apia su timpu Rasul na maitu ba, aden bun pagebang, su tu kapagebang na kena pan limudep i waktu. Okay. Mapakay bun tig i Salih Al-Fauzan i upama na ma-late sa paidu. Ya mana ulian pan nakakamat. Kapakay bun tig nin. Ya topic sia na kagina ya aden manga taw, upama ka manga babay na aden antu tig nin ya pakadsambayang ka da pan makakamat. Na aden antu na aden galebek nin upama baneg bu sa upama oras, kabelimba sa wata atawa ka bagaw, tig nin di aku pakadsambayang ka da makakamat. Na basta ka endaw i kinabang, apia da nakineg ka bang, maya den mapantag a bitiala. Apia da nakineg ka bang, upama ka mawatan ka sa upama na masgit upama, na aden application nengka, atawa ka aden schedule nengka a nakatutu sa nakaludep su waktu, na magidsan i aden makineg ka pagebang enggu da makineg ka pagebang, seka a babay, upama kena ka lu sa masgit. Ya tatap sia ka bun sa walay, magidsan i aden pagebang enggu da pagebang, basta nakaludep i waktu kapakay pedsambayang ka den. Kapakay pedsambayang ka. Basta ka sigurado ka ba i nakaludep i waktu, ka di man kapakay edsambayang ka sa da makaludep i waktu upama. Mana su minidsa na kapila gay nia tig nin, pole ka pedtampung sambayang. Na tig ku su Zuhur na ya nin partner na Asar. Na tig ku upama ka manat aku mapita-pita, mabaluy edsambayang ku su Zuhur, Asar? A tig ku di kapakay ka da makaudep. Da pan su waktu nu Zuhur. Di kapakay. Upama ka traveling, sa traveling, a pakasaw sa 80 kilometer, i uma tanu den a. Pakasaw sa 84 to 85 kilometro, da kapakay sekanin na makapedtampun sambayang upama. Ugaid na di menem kapakay mapedtampun sambayang, da pan makaudep su waktu. Upama na waktu a Zuhur antu na upama, ipagpalagay natin sa Pilipinas sa 12. Ipagpalagay natin 12. Sa upama na maulep. Na ya waktu na Asar a 3. Time sa Pilipinas a. Na kapakay a bamili ka endaw ka pedsambayang san. Kapakay ka sa 12 antu, ya pedtalun a jam'u taqdim pedtalun lun. Kapapedtampun, ipaguna su sambayang sa da pan mauma i waktu nu. Tu ba, ya tu da mauma i waktu nu Asar antu. Dikena ya pidtalu da mauma i waktu nu i Zuhur. Jam'u taqdim i pembedtuan tu ba. Ipaguna nengka i Asar sa da pan waktu nin, bi waqtin wahid, lu sa kanu waktu sa timan lu sa kanu Zuhur upama. Na kapakay bun sa leka al-ikhtiyar. Jam'u ta'khir menem. Ya menem pedtalun a jam'u ta'khir, na edsambayang nengka i Zuhur antu, lu nengka pedsambayang sa kanu Asar. Ya menem a jam'u ta'khir, minjam'u ka na pedtampun ka sambayang, iningguguli nengka. Iningguguli nengka upama. Pwede ka edsambayang, ya bu kun i Zuhur. Di kapasad ka edsambayang Zuhur upama ka mama ka, na nakamat ka, kadsambayang nengka menem intu i Asar antu upama. Upama ka tu ba i jam'u ta'khir. Su Zuhur antu na lu nengka pedsambayang sa kanu Asar, ugaid na su aren su sambayang na maitu ba Zuhur bun, tu pan Asar. Na amayka traveling ka, na kaganat ka sa kanu dalpa nengka, na ya nin kawatan, ya mana kapakay na makapedtampun na nasa 84 to 85 kilometro pataas upama. Pageletan na kamat, aren kamat pageletan na. Su Maghrib na maitu ba. Sa kanu Isha, pamili ka endaw ka pedsambayang. Sa Pilipinas na 6:10. Ya menem kapuru pa Isha na 7:20. Na pamili ka endaw nengka sa pedtampungan upama. Amayka traveling ka. Lu nengka sa waktu na Maghrib na kapakay. Jam'u taqdim i tawag a tu ba. Pedsambayang nengka i Maghrib antu, na ipaguna, di kapasad ka kemamat ka, amayka mama ka babay na kapakay di pegkamat. Al-azan wal iqamatu min haqqir rijal. Su kapanggebang, su kapegkamat min haqqir rijal. Mami penggalebek lun. Ugaid upama ka kemamat i babay, di mabang. Upama ka kemamat i babay na sahih sambayang. Mami kina manga ulama. Ugaid na su al-iqamah wal azan min haqqir rijal, mami penggalebek lun. Na kapakay pamilian nengka. Endaw nengka pedsambayangan i Maghrib antu, sa kanu waktu nin mismo atawa kingguli nengka. Okay. Nakasalit intu bitiala tanu. Balikan tanu, basta ka nakaudep i waktu na kapakay pedsambayang su babay lu sa kanu walay upama. Upama ka manga mama na ngapanin pan i panggebang lu sa kanu masgit. Ya ku kay nia na pembitiala pan sa ped. Na ya ba kapapedtimpun sambayang a nia na wag makulit. Di tanu mangumbal sa basiat tanu, sa tamakuwa tanu mapedtimpun sa da makaudep sa kanu tambu, mapakay makapedtimpun tanu. Ka makumbal tanu sa basiat tanu sia kanu agama. Basta agama nia na napasad nin timpuan. Aden antu na maitu ku pakay ka pedsambayang ka subay ka da kagalebek ku. Labi na manga aplikante, manga OFW. OFW. No, may basa mo. OFW. Ya, labi na manga OFW. Na tig nin di aku pakay ka pedsambayang ka marakil i galebek ku. Nia mapia na sambi ka intu ba. Di ka pakay ka penggalebek ka pedsambayang ka. Ya mana, sambi ka i basa nengka tu, di ka pakay ka pedsambayang ka marakil i galebek nengka. Ya kanggula, nagka-delay su galebek nengka, sabap sa kanu kapedsambayang. Di ka mapedsaliu, kalimu-limu ka, wag makulit. Tig nengka, medyo ka-delay sa ped i galebek ku sa manga 5 to 10 minutes, kagina pedsambayang ku pan. Di ka nia penggula i di aku pakadsambayang ka madakel benal i galebek ku. Di ka gula. Di ka benal penggula intu ba. Na ya ku nia pembitialan sia, na kagina antu na mapedtampun kanu sambayang sa di den ta makapedtampun. Manga aplikante labi na sa Saudi Arabia atawa ka manga Islamic country, na manga Muslim i amu lun. Da kanu tamakuwa mapedtampun, dikena pakaudep i na makapedtampun. Na tabiya ka midsakit kanu. Atawa ka traveling upama. Pinunut ka na amunu, upama na lu sa Gasim, limu sa Gasim, limu kanu sa Madina, na basi nakasot i distansia antu. Mawatan intu pagitani basi. Pila pulu ka kilometro atawa ka 100 atawa ka subla pan i Gasim papuntang Madina upama. Ugaid na amayka ya nu kapedtampuk i sabap sa kapelimbed, sabap sa kapaugan, da kanu papedtampuk sambayang. Di kapakay. Di kanu makapedtampuk. Ya bu papedtampuk sambayang na entu ba ikaisa traveling. Kapakay makapedtampuk, jam' wal qasr. Al-jam' wal qasr pan i tawag nu entu ba amayka traveling. Pakapedtampuk enggu makakulang pan. Ya mana makapedtampuk sambayang a ped na al-jam' bu na amayka ka masgit antu upama na galegenan su manga taw, midua sa maleges a benal, pembadyu, na maleges su manga jamaah masgit, galegenan a benal. Ya den kailay na galegenan silan kambalingan sa kanu sambayang a next. Upama na Isa na ya next atawa ka Maghrib na ya next sa Isa na ya kailay na galegenan su manga taw. Aden antu na kuwagan na manga tatong, atawa ka kutangan na manga niyug upama, atawa ka mamakatinduas. Na entu pan i timpu na kapakay silan makapedtampuk. Duna qasr, di silan makakulang. Upama ka Maghrib na telu timan i tindeg nin. Su Isa na pat timan i tindeg nin, ya nin pagilatan na qamat. Wallahu a'lam. Mabe, kagina niyan na inipta, napasad na i timpuan nin. Kena mana kapagipta sa maya mizina, na di kapakay maka-transfer, maka-translate mismo upama ka depende sa sitwasyon nu kinazina upama. Na inimasura nu manga ulama i kinaipta lun. Pe-translate tanu bu. Ipedsalig bu sa Maguindanaon. Kena langun na ulama, di kena langun na imam, kena langun na alim a kapakay makaipta. Ugaid na langun na mataw, dau sa basa Arab, enggu makasabut sa mapia sa basa Arab, na kapakay makatarjum sa kanu inipta nu manga ulama. Di kena sekanin i pagipta. Ugaid na pedtarjum. Pedtarjumen nin, wag makulit. Di nin umanan, di nin kulangan. Ya tabia, i uman nin na kapanggubasa bu antu. Kapanggamit sa basa. Ugaid na sumantuk su pedtalu na ulama antu, na entu ba i pedtalun nin ipemaguindanaon bu. Mabibitiasa. Upama ka mamba, manga babay, belimbal. Aden antu dua kataw, da sekanu pag-adjust. Na ibelimbal ku niya, na seka pelimbal ka, pedsambayang ku pan. Na manual ka sambayang ku, da kanu antu makapatipu sambayang. Da makaudep intu. Okay, traveling antu, gabali papedtimpu. Bagu sa maleges, gabali papedtimpu, upama sa masgit antu, galegenan su manga taw. Na su pedsakit, kapakay mapedtimpu bu sekanin upama. Entu ba i manga nakaudep sa kanu mapedtimpu, anu pa manga parupama kanggu. Okay. Upama na sia sa, upama na aden antu na naudep ka sa ashabul mashaqqat, upama construction, na ya nengka mapuun na kapir, talaga di ka na makuwa sa oras, na aden antu na makaudep sa ashab al-a'dhar upama tig a basa Arab. Ashab al-a'dhar, atawa ashab a'mal al-mashaqqah. Kikuwan sa galebek a subla i kapasang. Mana su babay upama, gagadtelu timan i wata nin, edsagun, edsagun, edsagun. Na satiman antu a wata nin, na su kaluma nin upama na pendaru. Atawa ka pendais. Ya antu na pendais kali bagu di maulep na su babay. Na dua timan a wata nin na midsumpa sa lagun. Ya mana sa lagun na 1 month. Na lagun antu na pedsusu pan. Manjari ya kanggu nu babay na galegenan ba sekanin ka pedsusu. Pedsusu i pinakabunsu, pedsusu su next. Su sakataw antu na pedsambayang sa Pampers upama. Aden antu galegenan a benal, galegenan a benal sekanin, galegenan pan sa kapamalimpiu, galegenan pan sa kapaigu nin. Na aden antu na makaudep sa kanu ashabul mashaqqat upama. Ashab al-a'zar madtuan. Wallahu a'lam, ugaid na da pidtalu ku hingguan, ugaid na aden antu na makaudep, wallahu a'lam upama. Ngin taman, kagina pedtembun intu. Upama na maya, saki ka pasangan aku ba sa kapedsambayang, ka mapedtimpung aku. Na pedtembun. Dikena seka i pedtembun, nia pedtembun na kitab. Nia pedtembun na kitab. Dikena seka i pedtembun. Ka amaika seka i tembu na ya nengka bungguan na mapok ka lun. Makin ka sa Shia, pedsambayang a pakaduwa. U seka i tembu. Nia pedtembun na kitab. Upama na taw ni ashabul mashaqqat, ashabul a'zar upama. Na pedtembun intu, guna mambu a wata na singgulikitan. Di ba mambu ka wata na kaka mapia ba i katulug nin. Ikaduwa na mapia ba i katulug nin. Na di ka paman, di i-manual i kasambayang. Kena ba asal sambayang na manual. Di ka tamakaw sa mapedtimpung upama. Amaika nia ba i manga abroad, di ka kapakay pedtimpung. Di a benal pakaudep nin. Di ka na mapedtimpung. A tig nin di aku pakadsambayang man ka maruni balegas ku a. Inatingan. Na amaika di ka pakay pedsambi, Na basta ka da gay nengka najis ainiyah, da gay nengka najis sa kabangga nengka, apia na sambian na bu pan. Bu na atik basta ka gagenan ka sa kajambi nengka, na da ainiyah, da gay nengka automatic actual a najis, gapakay pejambayang. Gapakay pejambayang. Tembu antu na tu di pakajambayang tu sa kapejambayang a manual. Petakor papetimpung sa di kasugat i kapetimpung lun. Ka tig nin, di aku pakapebegu. Aden pan antu na tig nin di aku pakajambayang ka da aku makabegu. Na amaika kena ka rigla, dikena ka rigla, dikena ka bu nifas, nagdudugu pa, dikena ka bun junub, yung mag-asawa, nagbiruan, na apia da ka makabegu. Da ka makabegu. Upama, apia da ka makabegu, ba pejambayang ka. Nia mawa ka amaika di ka mugas, maging ka sakupa. Di menem mapakay. Okay, dikena ka regla. Dikena ka bagu mipipis. Dikena ka junub. Na gapakay pejambayang ka, di ka pedtalu da ka makajambayang ka da ka makabegu. Gapakay pejambayang ka. Ya di gapakay, di jambayang u di makabegu na regla. Pagtatapos ng regla, na bago seka di jambayang na makabegu muna. Pagtatapos ng dugo, sanhi ng panganganak, na bago jambayang na makabegu sekanin. Maitu bun su junub. Bago jambayang na makabegu sekanin. Amaika saka sa naginatingan ka muna, ugat ka sia ka sa shop. Buy gasoline ka, naggasolina ka. Nakuan nengka na manga grease, nakuan nengka na manga maitu a paidu. Pendaru ka, inatingan sa bangga nengka upama. Na apia da ka pebegu upama, upama ka gaga ka pebegu, atawa mapasmadu ka pan. Na jambayang ka. Ay, na tu tig nin di aku pejambayang ka naugat aku muna. Pila nin 5 ka minutos. Tig nin di aku pejambayang ka pagulian i wata. Patari ka rin pagulian ka wata intu normal. Nia mawa ka seka pagulian. Allahu Akbar. Wata pagulian normal. Nia mawa ka matua pagulian. Tig nin di aku pakajambayang upama ka pagagasa sa empay. Ya ka kasi muna lima nengka na kapagabdas ka. Di aku tig nin pejambayang ka banawag i amu ku. Na ya panawag sa leka su Allahu Ta'ala jambayang ka kena amu nengka. Amu nengka na antu di ka nin papadsukayan. Su Allahu Ta'ala papangginawa nengka nin, di ka nin kalipatanan. Ay, anu ya man kasi kapagaksyon nengka. Su Allahu Ta'ala panawag jambayang ka. Di ka paginugut. Su amu nengka panawag midaguy ka ren. Gabi gina makagebak ka, gabi gina makadinduas ka. Di ka pakadurua. Allahu Akbar. Amaika ya panawag su Allahu Ta'ala di ka paginugut. Ya nengka pedtembu na, ya nengka pan ipedtembu sa kanu agama nengka ginawa nengka. Bagumbalen nengka i agama nengka sia pakapesutek nengka. Di ka mapatimpung ka gagana aku muna pejambayang ka di aku bagi kan gaga kapatimpung ku ren mambu. Aden pan tu minidsa sa laki. Allahu a'lam na benal na makaliru sa ginawa nengka gua. Gurdiya sekanin na ya nin kun kapejambayang magabi papatitimpung nin langun-langun. Na tig ku pakay ka pakan, tig nin uway. Na tig ku pakay ka pa-CR, tig nin uway. Entu ka pakay ka pejambayang? Tig nin gurdiya ku. Allahu Akbar. Gurdiya ka sa Allahu Ta'ala ku di ka timban ka. Di ka talima na akal. U sa gay mauli na di makasuti na. Ka tu ba i pedtalu ku tu na ya ipedtembu sa tamang dahilan na agama kena utak nengka nan. Ka amaika ya taman bun i utak nengka mapauk ka. Allahu Akbar. Bawal ang tamad sa kapejambayang. Ya mo na ka bawal man i tamad. Okay. Nia tanu topic antu, na magidsan i makakamat enggu di makakamat basta limudep i waktu, sa kinaay ni Muhammad Salih Al-Fauzan, basta limudep i waktu, aden binaba, magidsan i nakakamat enggu da makakamat, na kapakay na pejambayang ka sa walay. Su manga babay na gasugat nin upama. Na kapakay man tig nin na malete. Ya tu na malete, na kapakay pan i kapejambayang sa masgit upama. Dikena man nia pidtalu sa nagkalete, buru perni asar tu pan na jambayang ka. Sia ba taman, pangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa entu kina mbitiala tanu, na aden makangguna, langun sekanu a nakatay na pidsukulan ku. Pidsukulan ku ka upama na inipamantag ku su nia menem kina-live tanu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala na aden pagatulen tanu a madrasa tanu. Basi ma-open. Na basi makuki sa live. Live. Kagina ya mbida, kapangagi nia sa live, actual, na aden follow-up nin. Aden follow-up nin. Mas mapia. Ngin i advantage nin? Ngintu ka pedtalun i mas mapia? Normal a pakikinegen nu su kapamandu nu ustadz upama ka naka-voice. Mapia inan, saguna manga teknolohiya mapia i naka-voice. Ugaid aden pan mas mapia. Naka-voice antu na normal, aden nu di nengka sabutan sa mapia, tig nengka idsa ku ki ustadz. Okay. Aden antu kalipatanan nengka i kapagidsan nengka antu. Okay, da amayka actual a live na aden 10 minutes upama, endaw da makasabut sa mapia, idsan nin, na mbuan ka sa kabudep u ilmu sa kanu entu ba a timpu. 80 to 90% na lamang i ya nin mana live. Actual i kapamandu nu ustadz, gay nengka papasapasad, gay nengka ngalin sa entu ba a oras, 1 oras, na sumulit mambu na kapakay pagidsan na mas mbuan ka sa kapagkuan sa kanu ilmu. Da guna na oras upama. Ya tanu pakapasad kanu kapangagi tanu, kapambitiala tanu, kapamandu, kapakineg sa kanu pamandu. Asal kaumanan su ilmu tanu, endaw i kauman sa kanu ilmu tanu, manggalebek tanu, ya tanu pakapasad na su kapasipat tanu sa Allahu Ta'ala, na sia makakua, ya nengka udtatan na ilmu. Entu ba i kapangagi tanu, endu tanu makakua sa ilmu. Ya tanu kapakakua sa ilmu antu, ya tanu purpose na makaustu su langun nu simba tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.